talitali a e fai atu ai se faamatalaga e avea ma sui o le whānau o lou tinā. Yeah, as you can see, no, sa ma lau pea fai usi le e o faamatalaga e tau ona tuuina atu. Ina ne i galo ia au se vaega e uiga i lou tinā matua. Ma o musu au ke sao ona o ke ganga lau vaivaiga o ke kagivale. Ae leaga e sili atu la le kagivale o siblings ina le o atuina mai ia te au faaaloalo. O le viiga ia ma le faasagi e faafoi i le Tama i le lagi, ona ua mafai ona taitaiina mai so outou soifua ma si ou nei ola faatauvaa, ina ia tātou potopoto ai lalo i lona fale tatalo e tātou te celebrate-ina ia le soifua o si o matou tinā matua. O le a amata se faamatalaga e uiga i ni memories o matou mafuta ai foi ma le tinā matua. A o mafaufau i se memory muamua e amata ai se tautalaga, na ou muaʻi taulaʻi lava i le amataga o lo matou ola faaleagaga. A o matou tuputupu aʻe, o matou matua, e leʻi sa auai lo matou tinā i totonu o Talalelei, peitai e leʻi malosi. O loʻu tamā, ia, o loʻu tamā sa gangster i le amataga lava o lona olaga. Ia, e seasea alu o ia i le lotu. Ia, a o lo matou tinā matua la, o ia na na totoina se fatu i totonu o matou loto, ina ia matou iloa faamuamua lo matou Tama i le lagi, ma matou ola ifo i aoaoga le Talalelei i Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata Ai. I le aso, if there's one thing no one can take away from me, it will be his gospel. O loʻu molimau i totonu o Talalelei, ua matuai mausali, and I owe it to my grandmother. Pe ana le sau o ia ma aumai matou i totonu le Talalelei e faapenei, po o fea o ona ifo ai. Ia, o le memory muamua lava lena ma lou, lau grandmother. O le memory lona lua, e i ai le uiga o lo matou tinā matua, e ese le ita pe a faapea e fasi matou e lo matou tinā. Afai e te silafia lou tinā, ia na tou iloa laia, o ia se tagata e sauā, e sauā na fasi mai matou, matou laiti. Ia, laua seasea fasi matou i taimi nei, ae e loto ita. O le uiga la lea o le matou tinā matua, e ese lou fiafia ma lou faafetai ai, auā afai au mea sese, ia o lo o i ai lau tagi pupuni e tali atu ai i fasi ma sauā lou tinā. E oo lava i ona taimi mulimuli, o lana fautuaga lava lea e tuuina atu i lana whanau, ia aua ne i toe sasaina i ana grandchildren, ia o lana fautuaga foi lena e tuuina mai ia te i matou, ia aua ne o matou sasa i o matou whanau. O le isi memory ou te manatuaina ai pea lou tinā, o se tagata e fiafia e lami. Ia, pe le, oi, pe fai foi tāloga pe le, ia, o taimi la matou te lami ai, ia ma te potopoto e leai ni matou feau e fai, pe a o matou mātua e faigaluega, ae e taga faapotopoto ia matou, ia e fai le fai matou lami. O le mea la ou te matauina i le lomatua, muamua, e ese le ita e faiaina. Lona lua, o le lami fai mamago ia. A faapea make, a faapea aitalafu le matou lami, ia a le tago fai kausese ia ai, ia pe tago gagā i lalo o gavae ia, ia cards foi na, ia, ia le tasi taimane po o ai tetele, ina ia aua ai ne i, ina ia malo ai i matou. O nisi taimi, ona o lou vaai atu, vaai alofa atu ai i le tele na faiaina e matou, matou lami, ia ma puu loa laia e faamalo ae faamimika ona ia e ese lona atamai i le, i le, i le taaloga. Ia, o, ia ua sao ai le pusi i lalo o ou potu, penei e galo uma. O lou tinā matua foi, o le mea lava ou te manatuaina ai lava ia ma o le a pito sili ona ou misia ai, o lana contribution i lau aoga. I lo'u tausaga 12, ona o i e amata ai ia suega faitaulia a le Malo, ina ia mafai ona iloa ai ia le lumanai foi o le tamaitiiti. I tausaga uma lava la po o terms, ae ou te le i alu e sue se suega, ou te afe lava i lona moega ma ou tapa lana faamanuia. E mai lena lava taimi muamua na ia tuuina mai ai le se faamanuiaga ia au, i taimi uma ou te afe atu ai i lona moega. E leai se taimi na te tuuina mai pe na te faatagatuuina mai ai se faamanuiaga ia te au. E tuu ona aao i luga o lou ulu ma ia tatalo atu i le Tama Falelagi ia faamatala lou mafaufau i taimi o te sue ai lau suega. A tou matauina pe a faapea na tou i ai i le aso o lau faaipoipoga, i lana molimau na tuuina atu i le mamalu o le aofia na i ai i lena aso. Afai e i ai se isi o lana fanau na e tapa lava lana faamanuiaga i taimi o aoaoga, o au. And she proudly said, o le mafuaaga lena ua au ia ai e loia. But not that I'm so proud of that. It's just that she was proud of it. And the reason so is because I always asked for her blessing. Le taimi mulimuli na ia tuuina mai ai se faamanuiaga faapena ia te au, o le aso mulimuli na o i ai nei, ae o tuua loa le atunuu o te alu atu i Niu Sila mo lau aoga. And I randomly told her, Nana, aua ne i e sola ia e faakali aku, ia ou foi mai oe i ai. A ia fai mai, aua e ke popole. Ia, peitai, atonu e finagalo le Tama Falelagi, o lana taimi lea, ma ou te le tio i lena faaiuga ua fai o lo tatou Tapaau i le Lagi mo lo matou grandmother. Atonu e tele lava nisi memories e mafai ona outou laulau atu ona na matou ola faatasi ifo ma lo matou tinā matua, peitai, o le a le tolaulau ona o le manumanuga i le taimi. Ae o attributes a lo matou tinā matua o le a faapea ona manatuaina ai pea ia, muamua o se tinā e silisili lona faatuatua. Ma o le mafuaaga lena e ese, o le, e ese lou faatuatua i lou Tama o i le lagi, ona e mafua mai o lou grandmother. Lona lua, o se tinā e ese le loto alofa. E ui lava ina na faitama faapito ia Tyrone ma Benny, ae e loto alofa ia te i matou uma lava. And I leave you with my message of what I have learned from my grandmother, mātua, ia outou tausi ia outou whanau, ua ou vaai ma ou tilotilo a o selesele lo matou tinā i le tausiga o lana whanau. Latou te pulupululima faatasi ma o latou alofa i lo latou tinā e mafua mai ona sa ia tausi ma le faamaoni i ana whanau uma. To my dear brothers and sisters, le au talavou e, ia manatua e tou te tausi o outou tinā ma outou tamā matutua. Because often I would think, I wish I could turn back time so that I can hug my grandmother one more time or hear her bless me for one more time. O te fai ai lenei molimau pupuu ma lou alofa ia te outou uma, ma lou alofa i lou tinā matua, i le suafa o Iesu Keriso. Amene.